Merhaba sevgili anneler. Ben Defne'nin annesi. Bugün bebeklerimize öksürük kesen doğal karışım yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı kadar da pekmez, üzüm pekmezi. Biraz da kaynamış suyum var. Evet, şimdi ocağımızın altını yakalım. Öncelikle tereyağımızı koyuyoruz. İyice eritiyoruz arkadaşlar tereyağını. Öksürük için ilaç kullanıyorsanız bile bu karışım bebeklerinize tavsiye ediyorum kesinlikle. Çok etkili oluyor. Günde 2 kez vermeniz yeterli. Evet, tereyağımızı erittik. Pekmezimizi ilave edelim. Biraz da suyum var. Çok az su ekleyeceğim. Kaynamış suyundan. Çok fazla kaynamasına izin vermiyorum. Tereyağımızı eritmiş olmamız yeterli geliyor. Evet. Yeterli olacaktır. Tabağımıza koyalım. Bu şekilde. Karışımı ılıttıktan sonra bebeğinize verebilirsiniz. Hem besleyici hem şifa kaynağı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Miniklerimize şifa olur inşallah. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.